udapputtunguupput illummi imaatut marluk ukiqmanna naamasinaqartussaapput suliffeqarnikuunngisaanarsimagaannilu qasunnalaarsinnaasarpoq siullerm qasinaqa isimerutsilaartavtarpa siriyas nerinarnum aataasulilerum pernarl illutqaaqayuttut aalisartut pinniartullu ummiatsialerivissaatut atorneqassapput mamaana ispunnakkaram uangaa nakutummeq atalli sana sutullu pikkorivinngikkaani ilaatigut aama nakkalaartoqartarpoq seqon tungiluanarlu qingaakkuluuginnarpum nomal illuniqqaaqayuttunik suliaqartartoq qallunaat nunaaneersoq ilitsersuissuuq De der unge mennesker, der skal prøve at... Inusutut uku, sanatornak misilitariaqarpaat, imasinnaamat siunissami sanasutut ingerlaqqittut. Det kunne være, det var det, de fik lyst til sidenhen. Ilungersunnalaaqaluartoq, taamaatoq, nuannersinnaasarpoq. Peqataasullu ilaat ispu, nanortilimmi aama taamaatumik sanaqataasussaavoq. Ma sanasagaqat sukkanerissanngikkit imma masukkanerilaarto. Imman sanagatsiilikkaqi ilikkariaqatsi imma sukkanerissu. Ilitsersuisuulluni inuusutut piumassusinittut isumalluarnartarput. Det er altid svært. Inuusuttunut suliffissaaleqisunut aallartinneq imaanaaneq ajorpoq aallaqqaataa ajornakkusoorsimagaluarpoq maanakkut piumassusiqarluarput isumaqarpunga suliaq iluatsilluassasoq so jeg tror det bliver en succes